Horlama üst hava yollarındaki tıkanma ve daralmaya bağlı olarak hava akımının azalması ve bu azalmaya bağlı olarak dokulardaki titreşimlerin oluşturduğu seslerdir. Horlama eğer uyku esnasında solunum düzensizliğine yol açmıyorsa, ertesi günde hastanın yaşantısını etkilemiyorsa hastalık olarak değerlendirmiyoruz. Tabii ki horlama kişide her gece meydana geliyorsa ve bu da beraber yaşadığı insanları rahatsız edecek boyuttaysa artık bunun bir sosyal problem olarak düşünmek gerekiyor. Ayrıca son zamanlarda yapılan araştırmalarda sadece biraz önce açıkladığım gibi herhangi bir solunum düzensizliği yapmayan horlamaların dahi uykuda bir efor sarf ettirdiği için ertesi gün hastalarda yorgunluk, halsizlik gibi belirtiler ortaya çıkarabileceğini göstermektedir. Bizim için asıl önemli olan konu horlamanın solunum düzensizliği ile beraber olup olmadığını ortaya konmasıdır.